Birinci raunda əndalı Qızılburçdan Müşkir Türkbəyoğlu Mirnadə Salıda Müşkir komandasının külü. Al Elyar Alıq spor çeviri boksmen Ancıl Maşıqoğlu'da ringde bəddeşilirdi esib cürgüzdü. Maşıqdırıçıları Canabıl bəddeşilirdi Erdaşqan Nurlan Tülübergeni, Elisas Valiyev, Canabıl Monoldoru. Машықтыручылар сұққан. Секунданты зарин. Екінші раунд аяқталды. Гөкбұрыштан Мушкер Кочуев Анвария Салуда Бішкек командасының күлі. Ал 19 жаста спорт шеберіне талапкер. Боксмен 4 жыл машығында ренгінде беттеушілерге есеп жүргізбей. Машықтыруучысы СССР-ді спорт шебері және еңбек сіңірген машықтыруучысы Владимир Рослов. Бұл беттеушілі Кенжебек Қосақынов даярдаған. Секунданты зарей.
Ой, обучили. Для награждения приглашаются спортсменки весны. В этом бою со счетом 4-1 победу одержал Турпай Улу Мирлан, город Бишкек.